mleczko przez jedno M. O, mamma mia, posolona herbata. A to co jest? Dżem z muchomorów? Z muchomorów? O, mamma mia, zdrada. To okropna trucizna. To nikt inny, tylko Don Pedro. Chciałem powiedzieć, że to byli naprawdę bardzo mili zbójcy. Hop, hop! Czy przywieźliście świeże mleko? Nie, ale mamy pastylki śmietankowe.